Yang kita tunggu-tunggu akhirnya sudah datang. Halo, selamat siang dokter. Ya, Oh, masih pagi ya dok? Salah saya ya dok. Dokter, sehat? sehat. Sehat ya dok, syukur puji Tuhan. Dokter, mungkin tadi saya sudah buka sebentar karena kan dokter juga di sela-sela kesibukannya, jadi kita mengambil waktu sebentar ya dokter ya. Gitu. Oke, Mam Sendet, kayaknya kita sudah bisa memulai. Hari ini kita akan berbicara topik soal masalah batuk dan sakit tenggorokan, gitu. Karena berhubung narasumber kita sudah hadir, Dr. Dewi Sari, spesialis anak. Kepada Dr. Dewi, kami persilahkan untuk memberikan paparkan sedikit dok tentang masalah batuk dan sakit tenggorokan kepada para viewers kita. Kepada Dr. Dewi, waktu dan tempat kami persilahkan. Waduh, waktu dan tempat dipersilahkan. Iya dokter, langsung dokter. Jadi kan, sekarang kan zamannya COVID. Jadi kan COVID itu kan kita tahu dia gejalanya demam, sakit tenggorokan, batuk, nggak lama sesak. Itu kalau di dewasa ya, kok yang case klasiknya. Jadi kan kita jadinya galau nih. Tiba-tiba anak-anak saya di rumah, tiba-tiba batuk nih. Atau kan nggak batuk, tapi bilang, Mak, tenggorokan saya kok sakit ya. Cemana mama yang nggak galau? Iya, pasti dokter. Apa memang salah makan? Apa entah kenapa dia nih? Gitu. Jadi kan, ya seperti peribahasa. Hidup itu tidak seperti daun kelor. Oh, sama iya, lo sakit. Nggak sebatas corona loh. Jadi kalau batuk, pilek, sakit tenggorokan itu klasiknya infeksi saluran nafas atas. Penyebabnya bisa virus, bisa bakteri. Kalau virus banyak, contoh rhinovirus, contoh virus flu, itulah yang biasa-biasa. Yang orang kok dengar pun udah nggak takut gitu loh. Tapi sama juga virus yang kawan yang baru ini, virus juga, itu yang kita takut. Cuman tenangnya ya nggak semua lah kena COVID ya. Terus satu lagi bila dia hanya batuk, ya kadang-kadang bukan penyakit infeksi, bisa saja alergi, gitu. Bisa saja reflux gitu. Jadi kapan kita harus merasa khawatir kok memang anak saya batuk, sakit tenggorokan, kapan saya harus bawa si kecil berobat gitu. Jadi kalau misalnya dia batuknya mengganggu, dahaknya banyak sekali, udah lewat 24 jam begitu terus, ya saya bawa cek. Kita mesti pastikan dia batuk biasa, ataupun batuk lain seperti dia ada bronkiolitis, ataupun ada yang seperti reflux, asma, ataupun memang bronchopneumonia, ataupun yang sering terjadi di anak batuk flu. Itu semuanya kalau tidak diperiksa kita tidak bisa tahu. Cuman tenang, tidak semuanya itu COVID. Dan sekarang, ya tidak semua COVID dan tidak serta merta karena saya batuk, si kecil batuk langsung bilang COVID. Ini kita nggak tiba-tiba waham COVID, tiba-tiba mikir batuk COVID, nggak, tenang. Jadi kita akan tetap treat seperti batuk, pilek, itu wajarnya. Kita arahkan ke sana bila ada syarat-syaratnya, bila ada faktor resikonya. Terus kalau untuk sakit tenggorokan, kita lihat kalau memang dia sampai susah menelan, demam, dan kalau dia mengeluh sakit sekali di tenggorokannya, mengganggu aktivitasnya, masih baik kita cek. Karena salah satu yang sering membuat infeksi tenggorokan, sakit tenggorokan adalah infeksi bakteri. Salah satunya bakteri Streptococcus. Kalau bakteri Streptococcus ini agak jahat ya memang. Dia selain menyerang tenggorokan, dia bisa menyerang yang lain-lainnya. Cuman kabar baiknya dia ada antibiotiknya, dan kalau dikasih tepat sasaran, sembuh gitu loh. Ini lagi banyak yang kena loh kalau ini sakit tenggorokan. Itu banyak ya dok ya? Iya. Gitu. Jadi itu terus kita lihat ya pertanyaannya ya. Iya dokter, ini ada beberapa pertanyaan dari dok. Ibu. Boleh dokter. Gini, coba saya pandu aja ya dok. Mana tahu dokter kan tadi udah naik-naik semua. Tadi kita juga ada tim yang mencatat beberapa pertanyaan ini dokter. Ini dokter ada dari
Ibu Pascaria Purba. Dok, apa langkah awal ketika gejala-gejala itu terjadi sebelum ke rumah sakit, dokter? Dan berapa hari batas maksimal tetap di rumah bila keadaan tidak membaik, gitu, dokter? Nah, itu seperti yang tadi, tergantung anaknya usia berapa. Kalau dia bayi, dia ada batuk yang mengganggu, di hari itu, dia artinya dari pagi sampai sore kecenderungan batuk-batuk terus, itu kalau bayi kecil sebaiknya langsung dibawa periksa. Bayi kecil ya, dok? Ya, terutama di bawah 1 tahun. Mengingat saluran nafasnya sangat kecil masih, dan kemampuan mengeluarkan dahak dan lain-lainnya masih sangat minim. Jadi takutnya kalau misalnya dia batuknya yang disebabkan infeksi saluran nafas bawah, ya kita tidak tahu. Kalau kita tidak periksa itu sebaiknya langsung periksa. Kalau pada anak-anak yang sudah lebih besar, di atas tahun, dia tidak sesak, dia batuknya masih rasanya terkendali lah, tidak terlalu mengganggu aktivitasnya, tidak disertai demam, masih bisa kita tunggu sampai 48 jam. 48 jam ya, dokter ya? Iya, jika di bawah 1 tahun sebaiknya segera mungkin. Bila dia batuknya mengganggu aktivitas, Oke, itu kalau yang bayi di bawah 1 tahun, dokter, itu kalau bisa segera mungkin. Ya. Tetapi untuk yang di atas 1 tahun, itu sebaiknya masih bisa menunggu sebagai 48 jam ya, dokter ya? Iya, bila anaknya stabil. Oke, dokter, ini ada juga pertanyaan, dokter, dari viewers kita. Dok, apakah batuk, kalau misalnya ada anak kita batuk saat itu, apakah harus langsung dikasih obat atau boleh menunggu? Gitu. Gimana, dokter? Nah, kalau batuk ini, kita kan harus lihat penyebab batuk ini kan banyak. Dia batuknya bisa hanya iritasi di tenggorokan. Terus dia bisa batuk alergi. Bisa batuk karena infeksi. Penyebabnya banyak, bisa dari infeksi saluran nafas di bawah. Jadi itu masing-masing obatnya beda. Itu kenapa di bawah 1 tahun kita sudah segera bawa, karena kalau di bawah 1 tahun kita tidak bisa sembarangan kasih obat. Tapi bila di atas 1 tahun, kalau kita mau beli beberapa obat yang dijual bebas dengan bahan-bahan yang aman, kita masih bisa coba kasih selama 2 hari. 2 hari, dokter ya? Ya, bila dia tidak ada perbaikan, kita bawa cek. Ini demi safety, bukan apa-apa. Intinya memang tetap kembali ya, dokter ya, setelah 2 hari. Kalau memang tidak ada perbaikan, ya datang harus bawa periksakan, dokter ya. Gitu ya, dok? Iya. Ini, dokter, ada lagi dari Ibu Mairani. Cai, dok, jika anak batuk alergi sampai bisa ada suara seperti asma, dan jika dikasih inhaler Seretide, dia diam. Kira-kira apa setiap batuk gitu harus dikasih inhaler, dokter? Iya, jadi ini kita lihat dia batuknya, batuk alergi ya. Dia kalau dikasih inhaler enak gitu, jelas suaranya. Jelas, dokter? Tadi agak putus-putus. Ya. Jadi dia batuknya belum tentu karena asma tuh setiap kali batuknya. Kadang dia asma. Tapi kita harus ingat, anak yang asma ini dia juga bisa kena batuk pilek gitu loh. Berarti nggak selalu semua ya, dok? Ya, jadi bukan artinya setiap kali dia batuk, kita kasih Seretide. Kita harus lihat batuknya itu, asmanya yang kumat, atau memang dia batuknya memang sakit karena infeksi. Nah, itu beda. Berbeda. Kalau Seretide, itu pemberiannya pun tidak sembarang anak. Memang pada asma yang hanya membutuhkan Seretide, baru dikasih. Itu ada beberapa kriterianya. Kalau asma ya, dok? Gitu. Jadi intinya tidak semua batuk dikasih inhaler. Jadi ada batuk memang dikasih obat, ada yang dikasih antibiotik, ada yang dikasih yang lainnya. Tapi kalau batuk alergi, batuk asma, ya memang baru Seretide. Jadi harus memang kalau intinya memang harus periksa dulu ya, dok? Iya sih, kalau enggak kita nggak bisa bedain. Karena kan kadang-kadang banyak mungkin para moms and dad dan dok, jadi mereka khawatir karena kebiasaan sudah ada obat sebelumnya langsung diberikan obat tersebut gitu ya, dok ya. Gitu. Iya. Padahal penyebabnya bisa batuknya itu bukan hanya penyebab yang sebelumnya.
Ya, Ya kan dok? bila memang ya, kalau memang di rumah masih ada obat lama, ya kalau mau dimakan 1 hari dulu nggak ada masalah gitu. Tapi kalau memang gejalanya Sudah 2 berkelanjutan, hari, sebaiknya harus dicek karena belum dicek tentu lagi. hal yang sama gitu. Nanti kan Oh. nggak mungkin kita biarkan batuknya berkelanjutan karena mengulang obat yang lama yang ternyata tidak tepat sasaran. Gitu. Tepat sasaran, betul ya dok ya. Oke dok, ada pertanyaan lagi nih dok dari Hillary Sinab.